Virgen de Chiquinquirá, patrona de los zulianos, conservó la soberana, nuestra vida ampara. Y nuestras almas lleva por el sendero cristiano, patrona de los zulianos, Virgen de Chiquinquirá. Virgen de Chiquinquirá, konosí tambe komo La Chinita, ta patrona di e pueblo zuliano. Tambe nos tin ku rekordá ku tambe ta patrona di Colombia, ta e patrona di henter e pais di Colombia. Ta importante pa pa nos por rekonosé esaki komo su deboshon. Pero e Chinita, e imágen aki ku a bini den un tabla, riba un tabla e imágen a aparesé riba e lago di Maracaibo. Entonces tin mas di 300 aña di deboshon, di fe i di amor un pueblo ku ta sinti den e mama aki e protekshon tambe di nos bon Dios. Nos kier invitá boso pa bin selebrá e fiesta di la Virgen de Chiquinquirá, un fiesta hopi bunita ku un deboshon espesial na e komunidat di Maracaibo, na e lugá di Maracaibo. P'esei nos kier invitá henter pueblo, henter pueblo, tambe e komunidat venezolano pa nos tur bin honra Mama Maria komo nos protektora i tambe Mama di di Hesus ku ta intersedé pa kada un di nos. Un fiesta bunita, espesial, pasobra ta un fiesta kargá di emoshon, di kultura, di amor i di fe. E ta tuma lugá na kapel di Alto Vista 18 di novèmber pa 6 or di atardi. Un misa yená ku un bendishon espesial di Dios pasobra ta un misa selebrá ku gaita, ku ánimo, ku alegria di nos por sinti e protekshon di nos dushi Mama Maria den nos bida. P'esei nos kier invitá boso pa selebrá e fiesta aki 18 di novèmber. Virgen de Chiquinquirá, patrona de los zulianos, conservó la soberana, nuestra vida ampara y nuestras almas lleva por el sendero.